Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channelnya Pekerja Migran Indonesia. Nah, kali ini kita akan membahas kasus mbaknya yang kerja di Taiwan ya, yang kemarin sempat viral, yaitu dia melakukan penggorokan kepada neneknya ya. Dan ini terjadi jam 3 pagi Senin, bulan Agustus 2021. Tentu hal ini harus dijadikan pelajaran buat kita semuanya, karena hal seperti ini bisa saja dialami oleh orang-orang lain ya, oleh kawan kita juga ketika dia itu mengalami itu ya, tekanan sehingga menyebabkan eh, pikiran jadi agak stres ya. Oke, ini ya, mbaknya ini kerja di Taiwan, tepatnya di Kabupaten Yilan, dan mbaknya ini dipanggil dengan sebutan Puki, umur 31 tahun. Nah, mbak ini udah nikah lah di Indonesia, dan di rumahnya ini ya, di rumah bosnya ini dia jaga nenek, tapi antara rumah nenek sama anaknya ini tidak jauh, eh ya tidak jauh lah, cuman atas dan bawah seperti itu. Dan ini kan awal mulanya kan mbaknya ini kan mendengar bahwa suaminya mau menikah lagi, dan hal ini membuat mbaknya ini pengen pulang karena dia nggak pengen suaminya menikah lagi, atau mungkin ada faktor lainnya semacam faktor keuangan, atau tidak terima hartanya dikasihkan ke istri barunya, mungkin seperti itu juga ya, karena kita melihat bahwa ada beberapa kasus yang dimana hal itu biasa ya tertimpa mbak-mbak ya, dimana eh, setiap gajian kirim kirim kirim, ternyata uang kirimannya dipakai oleh suaminya untuk menghidupi orang lain, cewek lain, menikah lagi. Hal seperti itu adalah sering banget terjadi. Nah, nanti kita akan membahas hal ini juga, apa sih yang harus kita lakukan dengan kejadian seperti ini. Paling enggak langkah ya, Mbak-mbak. Karena Mbak-mbak pasti juga ada yang mengalami hal yang dimana uangnya diberikan sama, dipercayakan sama suami, walaupun suaminya baik, tapi setidaknya lebih baik kan buat jaga-jaga juga ya. Oke. Nah, si eh, jadi karena suaminya mau menikah, akhirnya mbaknya itu mau pulang Indonesia dan meminta bosnya atau neneknya ini untuk pulang ke Indonesia. Namun si nenek malah mengambil si paspor mbaknya ini, disembunyikan. Nah, berkali-kali si mbaknya ini minta pulang. Akhirnya dalam keadaan kalut, si mbaknya ngambil atau ini di dapur. Nah, kemudian dia langsung eh, mencari neneknya waktu di kamar. Nah, ditindih sambil ditodongkan di lehernya dia. Nah, itu ya, tangan dia, ya intinya ya mbahnya ketakutan dan pasti nangis nangis ya. Dan sehingga juga karena ditindih akhirnya menyebabkan mbahnya apa neneknya ini sampai sesak nafas juga, karena mbaknya tadi juga nindih sekaligus mengacungkan di lehernya si neneknya. Nah, pas itu eh, mbahnya itu kan ketakutan, akhirnya dia mendudukkan si nenek itu, kemudian mendorong kursinya dimasukkan ke kamar. Akhirnya mbaknya itu ke kamar sebelahnya lagi mencari paspor si si mbaknya, jadi dicari paspornya. Nah, jadi kesempatan itu digunakan oleh si nenek ini untuk telepon anaknya yang nggak jauh dari rumah si neneknya tadi. Telepon terus suruh ke tempat neneknya. Nah, akhirnya si anaknya laki-laki mbahnya itu datang terus ngeliat luka di bagian ini ya, leher. Terus langsung telepon polisi. Nah, kemudian polisi datang, di situ mbaknya ini masih memegang ya. Terus polisi bilang bahwa kamu harus membuang itu tonya, sakit. Jadi kejadian ini akhirnya si neneknya dilarikan ke rumah sakit karena itu lehernya terluka ya, sampai panjangnya sampai 9 cm ya. Jadi lumayan panjang lah. Dan eh, jadi kan kawan, yang harus tahu adalah penyebabnya apa sih. Nah, yang pertama adalah ini mbaknya tentu mengalami tekanan, eh, akhirnya membuat dianya semakin stres ya, karena memang
si suaminya mau nikah lagi. Kemudian yang kedua, mbaknya ini selalu memberikan kiriman ke suami. Jadi eh, dia tuh hanya menggunakan sedikit, kemudian gajinya dikirim ke suami. Secara otomatis kalau si suaminya ini cari istri lagi, nah uangnya itu pasti diberikan sama istrinya, bukan dibuat keperluan mbaknya nanti kalau pulang ke Indonesia. Hal ini tentu mbaknya harus cepat-cepat pulang. Tapi yang harus mbaknya juga kan nggak seharusnya cepat itu ya. Jadi memang kalau dalam kondisi ini serba rumit juga. Mbahnya itu berharap si mbaknya jangan pulang karena kondisi saat ini masalah pandemi ini sulit juga mencari Cece. Nah Cece lagi itu pengen pulang cepat karena memang cepat menyelesaikan. Mbaknya akhirnya kalut dalam hal ini. Nah terus eh, kayak gini kan mbaknya nggak jadi pulang ke tanah air ya, malah jadinya malah di penjara. Jadi sebelum melakukan hal seperti itu juga ya harus dipikirkan, paling nggak eh, cerita sama orang rumah, menceritakan bagaimana eh, hal apa yang harus dilakukan ketika suami mau nikah lagi, biar orang rumah mengurus. Jadi pelan-pelan mbaknya minta untuk eh, pulang ke Indonesia atau cuti seperti itu, karena ini adalah eh, mungkin mungkin mbaknya sendiri jadi kalut, jadi tidak bisa mengontrol emosinya. Dan yang ketiga, buat mbak-mbak tak saranin untuk masalah uang gaji, setidaknya mbak-mbak harus menyimpannya sebagian buat mbak sendiri, kalaupun dikirimkan ke Indonesia setidaknya itu secukupnya saja. Jadi kalau ada apa-apa di Indonesia, suami Anda nakal di Indonesia, mbak-mbak masih punya simpanan. Jadi jangan semuanya dikirimkan ke Indonesia, walaupun dalam poin ini kan masa kita nggak percaya sama suami kita kan seperti itu. Tapi setidaknya ini belajar dari pengalaman mbak-mbak yang pernah aku lihat baca di sosial media, walaupun nggak semuanya sama, tapi setidaknya lebih baik lagi kalau mbak-mbak mengantisipasi hal yang buruk terjadi. Langkah baiknya cuman sebagian dikirim, sebagian lagi disimpan buat mbak-mbak. Mbak-mbak bikin bank sendiri, mbak-mbak bikin bank di Taiwan, ataupun mbak-mbak cuti bikin bank dulu. Nah, seperti itu yang harus dipersiapkan lah. Nggak hanya mbak-mbak, saya pun juga begitu ya, mempersiapkan sebagian besar gaji aku kadang-kala untuk ibuku, kemudian untuk aku sendiri. Jadi tak oper ya, ganti-gantian. Oke, yang keempat ini ya, pelajaran yang ambil adalah mungkin masalah dokumen ya. Kalau di Hong Kong pun hal seperti ini kan ada juga majikan yang eh, menyimpan dokumen kita, bahkan tidak memberikan dokumen kita kepada kita, tidak memberikan atau memegang dokumen sendiri. Hal ini ada juga di Hong Kong. Nah, hal ini kan dianggap pelanggaran dan ini bisa dilaporkan ke polisi. Nah, ini saja pelajarannya. Sekali lagi, eh, ada masalah, selesaikan dengan kepala dingin. Ada masalah, jangan terlalu dibawa beban atau memiliki beban. Paling nggak banyak ngobrol sama kawan lain, keluarga, siapa tahu ada jalan keluarnya. Seperti mbaknya ini seharusnya ngobrol sama keluarganya harus bagaimana. Paling nggak harus memiliki perwakilan orang rumah untuk mengambil hartanya, untuk menyelesaikan. Yo, harusnya seperti itu. Tapi ya mungkin namanya juga orang, eh, mbaknya terlanjur tertutup pikirannya, jadi membuat dia kalut ya. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.